Meic mathiuna ta neihla zaenggaymei Easter tuang salam ti e. Asei hei aniu neihlana kandih nai parap khou ruina ringh ngam daihlangmei ngai ta ngakna nai bam pi tuang e. Death has lost its sting. Theihmei satpei amaan kan the. Hope has found its wings. Rigunmei swkuang tei mphang dat the. Kalam thu, Poubauhmei kamei hei ringcthau dat kan the. Karaengmei tarou, empty tomb, rui lianmei thu, panty hei padik the. Tarou karaeng di the, mi zaeng rui nang lungning karaeng dat ri tho. Kumna, nchunzaenghmei rui, nzian thaymei rui, khatni neihla zaenggaymei rui nang lungning tii padik tho. Jisu Khrista ringcthau datmei rui aniu ta thay si sing khatni lwm si sing khang nsinmei kiu thu, kamei hei Ravguangc Nac Mpouh kiu chap ning the. Khatni kamei rui nuan ri ta, theihmei ri ta ngamlou lana thau kan the twmei nsin pi tuang e. Kumna, ringcthau datmei Easter rui aniu khang para timei akhat kiu thu, Jisu Khrista khou tabui si pat kan tu cho twmei khou tei ramh e. Tiki, ndunna samei thu, nang, ai, aniu khou ntau ntau tabui pat bam tu cho twmei khou tei kumna sa pi tuang e. Aniu tuang simei lamchat kheiliak guay ta tarou khou phuplou di khou, kumna, Poubauhmei Jisu Khrista rui paap ta khatni theihmei ta ngamloumei ringcpuan tei aniu ni piu lana kathai lay nzuan di khou, meic mathiuna khou ringcthau datmei Ravguangc tuang suaihiam tiilouna ringhmei sw diu.